Асхыс аймааның Илиморлар аалы арығ чазылар хыринда орныхчатхан истіг чир. Мында 200 азыра чыл аймах тӧллер алызып, чуртасха тартына чуртапча. Улуғлары пастаан кирекке чииттер чапсынчалар. Амды аал ортызында Илбек Адалығ чаада чат халғаннарға паза чир-суубыс ӱчӱн чааласхан матырларға чарыдылған хумартхы тас турғызыл парды. Мындағ чахсы киректі пайрамнирға мыннаң сыххан улус, ӱлгӱдегілер паза аалҷылар кил парғаннар. Хайди пайрамнығ чыылығда таныхталған, хумартхы киндегі чахсы хоныхтағылар кіргеннерӧк, ол санда Боргояковтар паза Пахтаевтар. Ол хорғыстығ чааның тӧлі мындағ сыйыхха паза наа азылған хумартхы тасха тың поғдархан. Уғаа ӧріністіг кӱн. Мин пу кӱнні хаҷаннаң чӱрегімде ал чӧргем. Хаҷан минің пабам чаадаң айланмаан, хаҷан даа кӧрбеен, хаҷан даа тоғаспаан пабамнаң пӱӱн мында пастағызын тоғазып аларға сағынчам. Ам хайдағ ӧріністіг мындағ, ниме, хумартхы тас ит салғанда. Хаҷанға даа турар, хаҷанға даа тӧлдең тӧлге парар пу. Олғаннарны ӱгредіп одырарға, хайдағ мыны чоохтап кӧріп одырып, чоохтап ӱгредіп одырарға. Андағ оңдайға. Олғаннар піліп одырзыннар, хайдағ ниме полған. Я, ағаа ӱгреніп одырзыннар. Иң мағат ниме, хайдағ даа махтапчам. Пу аалда хумартхы тас турғызар сағыснаң 2 чыл мының алнында чонзар айланған саблығ ырҷы Фаина Чебодаева. Хакасиядағы ырахха даа аалҷахтар матыр чир-суғҷыларын ӧткін хумартхылап чатханда, Илиморлар аалындағы чуртағҷылар ол айланысха ӧткін хозылғаннар. Ус чолдағы аал чӧбі тізең пос саринаң ахча табар оңдайларны кӧргілеенӧк. Андағ чӧптең сыхханда, піс одыра парғабыс. Аннаңар аал чӧбінің специалисті, ниме, проект тимнеп, грантха оттырарға тіп сыххан республиказар. Анда утып алғабыс 60 муң, ну, кӧп ле нимес, но піле, стела турғызарға ол читкен. Чааҷыларның хумартхы тазына мыннаң парған 42 кізінің ады кирілген. Оларның 26-зы Боргояковтар, алты кізі Пахтаевтар, Кызласовтар паза Томачаковтар. Амды орындағы матырларның махачы чоллары ундудылбин, тӧлдең тӧлге парып одырар. Тиксі Асхыс аймаанаң Илбек Адалығ чааға 4000 азыра кізі хабылған. Сағамғы тӧлнің мындағ махтағлығ киректері оларны прайзын хумартхылап саларға оңдай асча. Анаң чон ахча прайзы чыып сыххан. Кем мыннаң сыххан, кемнің абазы мында, олар прайзы ахча чыып сыххабыс сразу. Пылтырғыдаң сығара пастапчабыс ол нимені, ниме, ахча чыып. И администрация Асхыстың прайзы хайди тигі, ниме, ну, согласие пиргеннер, иди, что ниме тігі, азарға памятник. Хумартхы тас хыринда ам даа хоза тоғыстар иділерлер. Аның тастында ағастар одыртыл парар, паза кӧрімі чахайахтарнаң чазалар. Хайди тидірлер чонда, чааҷының ады чуртапча, хаҷан аны чоны ундубинчатса.